Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita sedang ada proyek pembersihan perawatan mesin Kangen Water tipe 5 SD01 yang mana platnya sudah selama 2 tahun tidak ada perawatan oleh operator di salah satu sekolah di Bandar Lampung. Untuk info lebih jelasnya kita akan lihat video berikut ini. Patahkan kakiku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa lupakan tanganku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa merebut senyumku, tapi sungguh tak akan lama. Kau bisa merobek hatiku, tapi aku tahu obatnya. Oh, manusia masa kuat, jiwa-jiwa yang kuat. Manusia masa kuat, jiwa-jiwa yang kuat. Patahkan kakiku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa lupakan tanganku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa merebut senyumku, tapi sungguh tak akan lama. Kau bisa merobek hatiku, tapi aku tahu obatnya. Oh, manusia masa kuat, jiwa-jiwa yang kuat. Manusia masa kuat, jiwa-jiwa yang kuat. Kau bisa patahkan kakiku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa lupakan tanganku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa merebut senyumku, tapi sungguh tak akan lama. Kau bisa merobek hatiku, tapi aku tahu obatnya. Oh, manusia masa kuat, jiwa-jiwa yang kuat. Manusia masa kuat, jiwa-jiwa yang kuat. Kau bisa patahkan kakiku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa lupakan tanganku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa merebut senyumku, tapi sungguh tak akan lama. Kau bisa merobek hatiku, tapi aku tahu obatnya. Oh, manusia masa kuat, jiwa-jiwa yang kuat. Manusia masa kuat, jiwa-jiwa yang kuat. Kau bisa patahkan kakiku, tapi tidak mimpi
sungguh tak akan lama. Kau bisa merobek hati, tapi aku tahu obatnya. Oh, manusia masa kuat, yo. Jiwa-jiwa yang kuat, manusia masa kuat, yeah. Jiwa-jiwa yang kuat. Kau bisa patahkan kakiku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa lumpuhkan tanganku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa merebut senyumku, tapi sungguh tak akan lama. Kau bisa merobek hati, tapi aku tahu obatnya. Oh, manusia masa kuat, yo. Jiwa-jiwa yang kuat, manusia masa kuat, yeah. Jiwa-jiwa yang kuat. Kau bisa patahkan kakiku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa lumpuhkan tanganku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa merebut senyumku, tapi sungguh tak akan lama. Kau bisa merobek hatiku, tapi aku tahu obatnya. Oh, manusia masa kuat, yo. Jiwa-jiwa yang kuat, manusia masa kuat, yeah. Jiwa-jiwa yang kuat. Kau bisa patahkan kakiku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa lumpuhkan tanganku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa merebut senyumku, tapi sungguh tak akan lama. Kau bisa merobek hatiku, tapi aku tahu obatnya. Oh, manusia masa kuat, yo. Jiwa-jiwa yang kuat, manusia masa kuat, yeah. Jiwa-jiwa yang kuat. Kau bisa patahkan kakiku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa lumpuhkan tanganku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa merebut senyumku, tapi sungguh tak akan lama. Kau bisa merobek hatiku, tapi aku tahu obatnya. Oh, manusia masa kuat, yo. Jiwa-jiwa yang kuat, manusia masa kuat, yeah. Jiwa-jiwa yang kuat. Kau bisa patahkan kakiku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa lumpuhkan tanganku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa merebut senyumku, tapi sungguh tak akan lama. Kau bisa merobek
merobek hati, tapi aku tahu obatnya. Oh, manusia masa kuat, jiwa-jiwa yang kuat, manusia masa kuat, yeah. Jiwa-jiwa yang kuat. Kau bisa patahkan kakiku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa lumpuhkan tanganku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa merebut senyumku, tapi sungguh tak akan lama. Kau bisa merobek hatiku, tapi aku tahu obatnya. Oh, manusia masa kuat, jiwa-jiwa yang kuat, manusia masa kuat, yeah. Jiwa-jiwa yang kuat. Kau bisa patahkan kakiku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa lumpuhkan tanganku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa merebut senyumku, tapi sungguh tak akan lama. Kau bisa merobek hatiku, tapi aku tahu obatnya. Oh, manusia masa kuat, jiwa-jiwa yang kuat, manusia masa kuat, yeah. Jiwa-jiwa yang kuat. Kau bisa patahkan kakiku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa lumpuhkan tanganku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa merebut senyumku, tapi sungguh tak akan lama. Kau bisa merobek hatiku, tapi aku tahu obatnya. Oh, manusia masa kuat, jiwa-jiwa yang kuat, manusia masa kuat, yeah. Jiwa-jiwa yang kuat. Kau bisa patahkan kakiku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa lumpuhkan tanganku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa merebut senyumku, tapi sungguh tak akan lama. Kau bisa merobek hatiku, tapi aku tahu obatnya. Oh, manusia masa kuat, jiwa-jiwa yang kuat, manusia masa kuat, yeah. Jiwa-jiwa yang kuat. Kau bisa patahkan kakiku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa lumpuhkan tanganku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa merebut senyumku, tapi sungguh tak akan lama. Kau bisa merobek hatiku, tapi aku tahu obatnya. Oh, manusia
manusia masa kuat, jiwa-jiwa yang kuat, manusia masa kuat, jiwa-jiwa yang kuat. Kau bisa patahkan kakiku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa lumpuhkan tanganku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa merebut senyumku, tapi sungguh tak akan lama. Kau bisa merobek hatiku, tapi aku tahu obatnya. Oh, manusia masa kuat, jiwa-jiwa yang kuat, manusia masa kuat, jiwa-jiwa yang kuat. Kau bisa patahkan kakiku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa lumpuhkan tanganku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa merebut senyumku, tapi sungguh tak akan lama. Kau bisa merobek hatiku, tapi aku tahu obatnya. Oh, manusia masa kuat, jiwa-jiwa yang kuat, manusia masa kuat, jiwa-jiwa yang kuat. Sekian video singkat tutorial membongkar membersihkan mesin SD501 di workshopnya A2R Water Treatment. Semoga bermanfaat. Jangan lupa tekan tombol subscribe, share, dan bantu like. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.